Сывлӑх сунатӑп сире пурсӑра та, хисеплӗ ентешӗмсем. Пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министрӗ Анатолий Иванович Кузьмин. Анатолий Иванович, сывлӑх сунатӑп сире. Ырӑ кун пултӑр, Игорь Валерьевич. Пирӗн калаҫӑвӑн теми питӗ вӑл ҫивӗч. Ку вӑл пурлӑхпа ҫӗрпе усӑ курнӑ ҫӗрте коррупципе кӗрешесси. Вот паянхи куншӑн чӑнах та питӗ актуаллӑ темелле, ҫапла ведь? Ҫак ыйту пирӗн правительство умне ҫав тери ҫирӗп кӑларса тӑратать пирӗн Чӑваш Республикин ертӳҫи Михаил Васильевич Игнатьев. Паянхи куна илсен тӗрлӗ майсем пур. Ҫӗрсене вӑрттӑн суя ӗҫсем туса ҫынсенчен илеҫҫӗ те ҫак ҫӗре тата хаклӑрах сутас енпе усӑ куракан хӑш-пӗр ҫынсем пур. Мӗнлерех вӑл ҫав схемӑсем, ултавлӑ схемӑсем? Ҫак ултавлӑ схемӑсем ҫинчен илсе каласан, хӑш-пӗр ҫынсем суя хутсем туса ҫӗр пайсен хуҫисенчен арендӑна илетпӗр тесе договорсем тӑваҫҫӗ. Улталаса ӗнтӗ. Улталаса. Пӗрремӗш схема. Тата хӑш-пӗр ҫӗрӗсене илеҫҫӗ те сутӑн илнӗ тесе ҫак ҫӗрсене темиҫе пая пайласа сутса ярса укҫа тӑвасшӑн тӑрӑшаҫҫӗ. Вакласа, вакласа. Тата тепӗр енлӗ хӑш-пӗр ҫӗр лаптӑкӗсене, ял хуҫалӑх культурисене ӳстерме илетпӗр тесе договор тусан, усам ял хуҫалӑх культурисене ӳстермеҫҫӗ, анчах та урӑх тӗрлӗ енлӗ усӑ кураҫҫӗ. Тепӗр чухне палламан ҫынсем пирӗн тӑван тесе ҫӗр пайӗн хуҫисенчен парнеленӗ тесе ҫӗр пайӗсене хӑйсем ҫине ҫавӑрттарса илеҫҫӗ. Ҫак тӗрлӗ схемӑсене пӗтерес тесе пирӗн министерствӑра ӗҫлекен специалистсем тата вырӑнта ӗҫ туса пыракан муниципальнӑй органсенче ӗҫлекен специалистсем тӗрлӗ майсем тупса чарса лартасси пирки ӗҫлесе пыратпӑр. Анатолий Иванович, ҫак мӗнле калас та ултавҫӑсене ҫӗр спекулянтсем теме пулать-и? Ҫак ултавҫӑсене вырӑсла каласан серый перекупщики тесе калаҫҫӗ тата ҫӗр спекулянчӗсем тесе те калама юратӗ. Вот паян вӗсене ҫав ҫынсене мӗнле ҫӗрсем ытларах илӗртеҫҫӗ-ха? Ҫак паянхи куна илсен пирӗн республикӑра 21 ял хуҫалӑх районӗнчен илсен ытларах тивӗҫтереҫҫӗ ҫӗр участокӗсем пӗлсех тӑраҫҫӗ вӗсем вӑрттӑнлӑх тумалли ӗҫсене ӑҫтан пӗлеҫҫӗ, специалистсем тепӗр чухне уҫса параҫ пули, ҫул-йӗр тӑвас участоксене. Тӗслӗхрен илсе каласан, тепӗр чухне пирӗн правительство кашни ял патне ҫитерет ҫул-йӗр тӑвас ӗҫе. Ҫав ҫул-йӗр тӑвас ӗҫ пырать ял хуҫалӑх ҫӗрӗсем урлӑ. Унта ҫынсен ҫӗр пайӗсем пур. Ҫапла. Ҫана пӗлеҫҫӗ те ҫак ҫӗр пайӗсене темле майпа та илесшӗн хӑйсен ҫине. Йӳнӗ хакпах пуль-ха ӗнтӗ Йӳнӗ хакпа илеҫҫӗ те кайран ҫул тӑвакан организацисене темиҫе хут хаклӑ хакпа ӳстерсе сутас енне тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫсӑр пин Чӑваш Республикин ҫӗрӗсем тӑрӑх иртсе пырать нефтепровод, газопровод линисем. Ҫав линисем 80-мӗш ҫулсенче тунӑ пирки хӑш-пӗр тӗлтре кивелеҫҫӗ. Вӗсене юсамалла, тӑрписене улӑштармалла. Ҫак ӗҫсене тума организаци ыйтатӗ ял администраци пуҫлӑхӗнчен, район пуҫлӑхӗнчен ирӗк пама. Ҫапла. Анчах та ҫӗр лаптӑкне илнӗ, сутӑн илнӗ хӑш-пӗр ҫынсем ҫак ӗҫе ирӗк памаҫҫӗ тума. Вара ҫавӑнпа та сиксе тухать тӗрлӗ майлӑ килӗшмен ӗҫсем. Вара ҫак ӗҫсене пӗтерес тесе паянхи куна пин правительство тӗрлӗ майсем шыраса тупать. Мӗншӗн тесен текех ял администрацинче ӗҫлекен пуҫлӑхсен, район администрацинче ӗҫлекен специалистсен пин министерствӑн уҫҫӑн ӑнлантарса памалла. Ҫак, ҫак ҫӗрсем тӑрӑх пыракан нефтепровод, газопровод линисем ҫинче вырнаҫнӑ ҫӗрсене сутмалла мар. Вӗсене муниципаллӑ органсен хӑйӗн ҫине илмелле. Если малтан сутса янӑ пулсан, ҫакӑнта публичный сервитут туса ҫынсен организацисен ремонт ӗҫне тумалли майсем туса памалла. Анатолий Иванович, эп пӗлнӗ тӑрӑх Чӑваш Республики пирӗн Раҫҫейре чи малтан ҫавӑн пек ҫӗр спекулянтсемпе кӗрешме пуҫларӗ тата тӗллевсӗр усӑ куракансемпе. Ҫапла ведь? Конкретлӑ тӗслӗхсем те пайтах. Пирӗн министерствӑн паянхи енпе илсен пуян опыт пуҫтарнӑ ҫак енпе. Муркаш районӗнче Катикасси ялӗнче 118 гектар тӗрӗс мар илсе Закона пӑсса ӗнтӗ. Закона пӑсса илнӗ перекуп ҫӗр сутӑн илекенсем тӗрӗс мар усӑ курасшӑн пулнӑ. Ҫакна пирӗн специалистсем, юристсем, министерствора ӗҫлекенсем асӑрхаса суд урлӑ тухса ҫак ҫӗре каялла тавӑрма май пулчӗ. Тавӑрса илеҫҫӗ те ҫак ҫӗрсене Шупашкар хулинчи, Муркаш районӗнче пурӑнакан нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр участокӗсем уйӑрса параҫҫӗ. Паянхи куна пурӗ 180 ҫӗр участокне ҫанта хатӗрлесе хунӑ. 597 ҫемье уже ҫакӑнта ҫӗр лаптӑкӗсене илнӗ. Андрей Иванович, эп пӗлнӗ тӑрӑх, вот эсир патшалӑх пурлӑхӗпе тата ҫӗрпе усӑ курнӑшӑн парӑма кӗнӗ хуҫасемпе те вирлӗ кӗрешетӗр, ҫапла ведь? Паянхи куна пирӗн пин пурлӑхпа усӑ курнӑшӑн пурӗ 155 миллион тенкӗлӗх парӑм сиксе тухать республика пурлӑхӗпе усӑ курнӑшӑн тата ҫӗрпе усӑ курнӑшӑн ҫав укҫана тӳлемен пирӗн арендаторсем. Вӑл шутран паянхи куна 137 миллион нихҫан та шыраса илейместпӗр текех. Ӑҫтан сиксе тухнӑ ҫак япала? Кӗскен илсе каласан, ҫак шыраса илмелли мар парӑм сиксе тухнӑ 2009-мӗш 10-мӗш ҫулсенче. Пӗр пысӑк арендатор, вӑл ҫак арендатор ячӗ акционерное общество Волжской текстильной компании, вӑл кӗрет пӗтӗм пӗрлешӳллӗ группа компаний Савӑна. Ҫакӑн парӑмӗ паянхи куна 125 миллион тенкӗ ытла. Эпир халь ҫав укҫана калла илейместпӗр ӗнтӗ ҫапла. Паянхи куна эпир темиҫе раз та пирӗн министерство суд урлӑ ҫак парӑма шыраса илесси пирки тӗрлӗ решенисем йышӑнтарнӑ, темиҫе инстанци виттӗр те кӑларнӑ. Анчах та паянхи куна ҫак организацин банкрот ҫулӗ ҫине тӑнӑ. Унта паян конкурсный управляющий ӗҫлет. И ҫак пӗтӗм пурлӑхне маларах конкурсный управляющисем сутса ярса пӗтернӗ. Паян шыраса илме ҫук ӗнтӗ. Шыраса илме ни пурлӑхӗ те, ни укҫи-тенки те ҫак организацисенчен ҫук. Ҫавӑнпа та паян каласан, вот ҫав чухне ҫак организацисене или паян ҫак укҫана куҫарса парсан пӗр 50 ача вырнаҫмалӑх ача сачӗ ҫапла хӑш-пӗр районсенче туса лартма укҫа-тенкӗ ҫитӗччӗ. Анчах та ҫакӑн пек пире пӑтӑрмахсем туса панӑшӑн ҫак группа компани Сава, Волжский текстильный компани ҫав тери пысӑк айӑплӑ Чӑваш Республики умӗнче. Анатолий Иванович, пирӗн Чӑваш кредитпромбанкпа мӗн пулса иртет-ха юлашки вӑхӑтра шав-шав пырать вӗсем пирки? 2009 ҫулта кредитный укҫа уйӑрса панӑ ОАО «Волжская инвестиционная компанине». Икӗ кредитный договорпа. Ҫак договорпа тепӗр ҫултан УСЕн 112 миллион илнӗ кредита процентпа тавӑрса памалла пулнӑ. Анчах та ҫак Волжская инвестиционная компани хӑй ПИН Чувашкредит промбанкӑн акционерӗ пулнӑ пирки ӗмӗрех ҫак договора 4-5 ҫул хушши тӑсса пынӑ. Шыраса илес ҫул ҫине тӑратман. Шутласа пӑхӑр-ха, 112 миллион ытти организацисене кредит панӑ пулсан, процентпа панӑ пулсан, банкӑн мӗн чул укҫа тупӑшӗ тума пултаратчӗ. Вот кӗскен илсе каласан, пирӗн ҫак Чувашкредит Промбанк 2011 ҫулта 535 пин тенкӗ анчах куҫарса панӑ республиканский бюджета дивиденд. А 14-мӗш ҫулта 3 миллион та 789 пин тенкӗ. Ҫавна пула пирӗн ҫак кредита шыраса илес ӗҫ пирки ҫав тери ҫирӗп ыйтрӗ пирӗн пуҫлӑх. Михаил Васильевич Игнатьев. Вӑл тӑрӑшнипе, вӑл Эльвира Набиуллина, национальный, Государственный национальный банк ертӳҫипе тӗл пулса, унпа калаҫса, ҫитменлӗхсем пирки каласа кӑтартса и малалла ҫак 112 миллиона парӑма, парӑма Волжская инвестиционная компани куҫарса парать банк счечӗ ҫине. Михаил Васильевич тӑрӑшман пулсан ҫак укҫа-тенкӗ таврӑнмаҫҫӗ пуль пирӗн Чӑваш банкне. Хаклӑ ентешсем, пирӗн паянхи кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ асилтеретӗп, пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министрӗ Анатолий Иванович Кузьмин пулчӗ. Чипер юлӑр.